Нагахь санна цу ши да-нана хьан къанлахь, я цаьршиннах цхьаъ а, боху Дала. فلا تقل لهما أف, уфф а ма олийла аша цаьршинна, боху Дала. ولا تنهرهما, дӀа а ма тоттийла аша уьш, дӀавала, я дӀаяла, кӀордийна хьо олий. Вайна дукха хезна и хӀума ша, хьо кӀордийна, дӀавала бохуш дега. Хьо йоккха стаг бохуш нене. Иштта кхидӀа а, уьш сийсаз а беш, церан цӀераш а йохуш, царна новкъа а доуьйтуш. Иза АллахӀ Дала хьарам дина хьукам ду вайна. Дена-нанна муьтӀахь хила везаш ву, цаьрга хаза дош ала дезаш ду, царна новкъа догӀуш долу цхьаллиг цхьа дош ала йиш йолуш дац. Дена-нанна муьтӀахь хила везаш ву, царна велавелла бен хьажа йиш яц, уьш буьзна буй хьаьжна бен дӀавижа мегар дац, церан хьашташ кхочушдина бен дӀавижа мегар дац, хьо цӀа виънехь хаийта дезахь, со цӀа виъна хьуна аьлла. И да-нана даиман хьомсара хила дезаш ду, ахь эцу ден-ненан сий дарх терра бенна, АллахӀан гергахь хьан сий хир дац. Хьайн ден-ненан ахь сий дарх терра бенна, АллахӀан гергахь хьан сий хир дац. И да-нана чӀогӀа сийлахь лоруш ду, церан терго йойла, и шиъ дӀа ма тоьттийла, царна тӀе ма чегӀийла. Ша гӀийла а, жима а волчу хенахь шен долу деш цара хьо лелийна хилар, и дагахь хуьлийла хьуна. Цу кепара ахь мел чӀогӀа хьан ден-ненан декхар хьо дӀадала гӀортарх, хьоьга цкъа а дӀа а далур дац. Ден-ненан декхарххий, цершина хьокъеххий доьзалхо цкъа а вала лур вац. Вайн нохчийн кхин цхьа Ӏовдал хӀума а ду, и да-нана жима волчунна кхочуш. Дакъа хьуна кхочуш, тӀаккха да-нана хьуна кхочуш бохуш. Маттаца хьан ца алахь а, цхьа иштта нисло иза кхетамца. Иза Ӏовдал хӀума ду. ХӀунда аьлча и баккхийнаш цо жимачул а хьалха кхиийна ма барийта цо. Цул совнаха, и баккхийнаш хӀумма ирча а ца кхиийна цо хӀокхара санна. Уьш цхьатерра и баккхийнаш баккхийна цо хӀара кегийнаш санна, и жимниг санна. И баккхийчарна а бина цо и кхача, и яам, хӀокхунна санна, и худур. Царна массарна а цхьатерра техкийна цо уьш. Цхьатерра Ӏалашбина цо уьш. Цхьатерра ларбина цо уьш. Цхьатерра царна сагатта ло цуьнан. Ткъа жимачунна хӀунда кхочу, вукхара дӀа хӀунда тосу иза? Иза нийса дац, цара массара а къийса а къуьйсуш лело дезаш ду и да-нана. Шена ца кхаьчча новкъа а догӀуш, баккъал доггах. Амма иштта доьзалхой я, суна бакъдерг аьлча, гина бац, да-нана къуьйсуш. Кхечо кхаьбча а хаза а хеташ, я шен да-нана долчу чу ца воьдуш, гена доццушехь, кӀира долуш берш бу, бутт болуш берш бу. Амма дас-нанас и доьзалхо даиман хӀора дийнахь, хӀора буса а кхиийнера. ХӀора дийнахь, хӀора буса царна кхача латтийнера. ХӀора дийнахь, хӀора буса уьш техкийнера, царна хан яйъинера. Делахь хӀара и шиъ долчу кӀирий долу, бутт болу вахаза. Я вахчий, цуьнан дог ца оьцу, цунна везий а воь, цуьнца мохь а хӀуьйкхий, хийла дов даьккхина дӀавоьдуш верг хуьлу. Шена цо дуьйцург нийса ца хетахь, тӀе ца лацахь, цунна цхьа томе, хаза дош аьлла, я тӀелоцу моттийтина, дика ду ахь бохург, дӀахьовсур ду вай аьлла, дӀа ца воьди, дов даккхий, дӀавоьду иза. Иза ден-ненан хам ца бар, пусар ца дар, сий ца дар ду, иза юха цунна шех хьарча а хьарча иза. Юха шен доьзалхо шена дуьхьал волу цунна, ша шен ден-ненан дуьхьал валарх терра. И лазар а чӀогӀа хьаьвзина схьадогӀуш ду, цундела хаийла хӀоранна, шен ден-ненан ша Ӏеса валахь а, и ша Ӏеса хилар шена тӀедогӀур дуй. Иштта хаийла хӀоранна, кегийчарна, баккхийчарна, юкъахь болчарна, эцу кӀенташна, цу йоӀаршна и да-нана цхьатерра догӀуш дуй, цхьатерра кхочуш дуй. Царна массарна тӀехь цхьатерра декхар дуй, цу ден-ненан сий, пусар дан. Цара къийса а къуьйсуш лело дезаш ду и шиъ, цара къийса а къуьйсуш Ӏалашдан дезаш ду и шиъ, цара къийса а къуьйсуш дола дан дезаш ду церан. «وقل لهما قولا كريما», боху Дала. Цаьршинна цхьа комаьрша, хаза дош олийла ахь цу да-нанна. Я сан да, сан нана аьлла. Хьажал, ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен дега деш долу къамел, сурат Марьям чохь: «يا أبت «Я абати, я абати», бохуш, къамел деш ву иза. И абати цхьа дега вистхуьлуш, гуттар а цхьа кӀеда олуш долу дош ду иза. «ХӀай сан дада», аьлча муха хир дара ахь, масала, нохчийн маттахь хьайн дега? «ХӀай сан дада», аьлла, гуттар а кӀеда, гуттар а охьатаьӀна цунна, гуттар а эгӀаза, гуттар а охьатаьӀна цунна, юха а хьо таӀа мел ло, бӀаьрг а ца хьоьжуш. Ахь аьлларг дан кийча ву хьуна со, хӀун боху ахь аьлла. Цкъа а оьгӀаз ца воьдуш, дуьхьал ца луьйш. Иштта хила везаш ву иза деца. Шен и да оццул боьха хилчехьа, ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен дега вистхилар чӀогӀа гӀиллакхехь, лаккхарчу тӀегӀан тӀехь хилла. Цхьа шеко яц, цхьаболу дай зуламе хуьлу, тӀаккха шога хуьлу. Шеко яц, иштта хуьлу уьш. Делахь а, и иштта хиларх, хьо цуьнца кӀеда хила везар ву. Хьо цуьнца кӀеда хила везар ву, хьо цунна муьтӀахь хила везар ву. КхидӀа Дала юха а дех хьадуьйцу цу дех-ненах лаьцна. «واخفض لهما جناح الذل من الرحمة». Хьайн ши тӀам шорбина мардоллийла ахь да-нана, боху Дала. Хьайн ши тӀом шорбина мардоллийла ахь да-нана, къинхетам, ша болу хьайн къинхетам цунна гойтуш. Масала, къуьрдаго шен кӀорнеш мара муха духку? Нанас хьо жима волчу хенахь мара муха воллара, шинне куьйга хьалоций? Хьо хьеста а хьоьстуш, хьо вакха муха вора, хьуна хӀун дара муха даадора? Ша болу къинхетам хьуна чу а биллина, буьйса а ца йоккхуш, де а доцуш. Иштта хӀинца хьайн къинхетам ахь цаьршинна дӀалойла, боху Дала. Кхузахь дерг хӀун ду аьлча, хӀара АллахӀан хьукам ду хӀара. Хьайна лиъча муьтӀахь ца хила йиш йолуш вац хьо. ХӀара АллахӀан хьукам ду, Дала хьадуьйцуш дерг шен хьукам ду, ша иштта де боху шуна, хьукам дина хьуна ша, боху Дала. Я хьехар хила Ӏаш дац хӀара, хӀара омра ду Дала деш, хьукам ду хӀара. «وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا». Юха Дала боху, вайна омра деш, аша дехийла шега, боху Дала, гечдар шайн дена-нанна. АллахӀ Дала вайна деш омра ду, вай гечдар дехар вайн дена-нанна шегара. Цо хӀун гойту аьлча, вай къинхетаме хила дезаш хилар эцу вайн дена-нанна. АллахӀан хьукмаш дохуш, цхьа хьукам дӀадаьлча кхин хьукам, цу кепара АллахӀ Дала чӀогӀа тӀедуьллуш ду вайна, вай муьтӀахь хилар вайн дена-нанна, царна гечдар а доьху шегара. Цара со жима волчу хенахь лелаварх терра, сан дера гечдехьа сан дена-нанна, ала боху Дала вайга шега доӀанехь.